sukses manitong waphang lima tirang Michael bebak ni mangse Kwthang Kaitor Subraiyung Nini hamare semani tongo Kwthang Kaitor Subraiyung Nini khairong semani tongo Sungsar genanggai nini sungsasa Sukses manitong Hambai ruwai hambai ribaya Ini hamarirokno Sungsar genanggai nini sungsasa Sukses manitong Hambai ruwai hambai ribaya Ini hamarirokno Kwthang Kaitor Subraiyung Ini hamari semani tongo Kwthang Kaitor Subraiyung Ini khairong semani tongo Ini khairong semani tongo Hanya hai saklai piro sini asuk jamai jaga yang bebang pun notong khali sini je phatal tongnairok hari sing bisingo hablai na kaitona borom lainai sing kaitona lobor sablai na sini mo 49 foundation de hari kaito lobjako sini bisingtwi sing kaitona khabai lainai hari sing sablai pinai Ani kubai ani selaibai. Senjai mansak asuk tongnairok pada sini kai jono seng kaham kai sini bukabai lob lai. Sengnya bakho lai se siringai tongyo seng kai jono lob lai joto. Seng sabane ani kubai ani selaibai. Sapung lam kolago Sangleru samang tongai Ani kubai selaibai Kai jono lomang tongai Sapung lam kolago Sangleru samang tongai Finish namzak nainani Sukses naik thoma naidi Kantor mai kun roba Sukses sama naidi Binis namzak maniro
Pantor mai khul roba Besese mesama nadi Ani kubai ani selaibai Gai to nolo mang tong nai Sapung hopung lam kologo Angle samung tong nai Asik bolong roba Nai thongma bera nadi Tiba tijlang roba Sumsa nai thongma nadi Asik bolong roba Nai thongma bera nadi Tiba tijlang roba Sumsa nai thongma nadi Ani kubai ani selaibai Kai to nolo mang tong nai Sapung hopung lam kologo Angle samung tong nai Tang salah tu di roba Sumsa nai thongma nadi Kembali ke sukubai Oh hale musama nadi Tang salah tu di roba Sumsa nai thongma nadi Kembali tok sapung maba Oh hale musama nadi Ani kubai ani selaibai Ngomong kemana Sapung hopung lam kologo Angle samung tong nai Seng resam lai pinai Hai no hai sini kai tuno lop lai nai Ani Subraiyung ang Suruilo mang tong nai Number 840 joto resam lai ni tu Suruilo mang tong nai Ani langma tong sa Subraiyung lo mang tong nai Ani Subraiyung Suruilo mang tong nai
mang tongnai ani Subraiyung bisi kolok mau ano subawi tongo ani satok tektorokno ano katiri tono bisi kolok mau ano subawi tongo ani satok tektorokno ano katiri tono ani kamung sumuro Subraiyung Jisu ani kamung sumuro Subraiyung Jisu ani Subraiyung Suruwe lamang tongnai ani lama tongsa Subraiyung lamang tongnai ani Subraiyung Jisu le hai lo phaina Oni brahma na phaina Asom sake Jisu le phaina Pada tongnairokno tulangnai Jisu le hai lo phaina Asom sake Jisu le phaina ano Subraiyung henaro apa yang musuh ano Subraiyung henaro apa yang musuh tangana ani Subraiyung Suruwe lamang tongnai ani lama tongsa Subraiyung lamang tongnai ani Subraiyung sampai sini barta wngkha sini worship ni joto jongjak dongjak rokno ang koinai ready hingkai phaidi sing tei kaisa bara sakir sabai sini dini Thaiplokphang mo worship ni sing bono mo jara yapharo belani sing bara sate kan kaisa sabai na hamjakma ni Kaitor Subraiyung
kilia hambai asok lainai te koine sini pharo ko tongnairok sung sini worship sung manjaben Belai hambai sini kaitor Kwthang semua joto mana itu mani bagwi bisnis kelai ini joto joto hamjakma sini khristo itu yapharo wngkha tamka Ibu hambai malu sini pastor no Jisu Kristo di Mumbai kaya bisi ketal minggu nok minggu ani hamjakma tai si yapharo phaidi kakai sentini 49 tongo sini foundation de program Chini songnai kormokota kano tini program sengnani bagwi jora rakha borobo hambai maro phaidi jaba hai khaina sem sini jora ro bongwi tomani bagwi ang asetai deri tomani thangla tamung kakai sem ta ko jora ro ko nai kakai khub sal thanda phung aidrok ai jora ro ko nai kakai diporongja abni bagai jotona ang o dipor jora o ang kisasa orang ti salayana sem dipor kaham lajeta dipor kaham belai hambai kaitor lobjakthang gakai phadi se moba hai kaina tini sini program petang ro tongma hai kaina sem kaisa bai kaisa aba hai khai sem thanglai tini ni server sono ang speaker tonggo sini sir yang MBPC president juga Pandano yang sawi sinai sini Pandano Sirui yang sanai circle secretary कैसे bahkan